Ndikulandilena balokondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 7 December 2021. Okondedwa mu usiku wa lero tidzalingalira pa mawu a Mulungu amene apezeka pa 2 Korinto 5 ndime yake ya 17 ndi 18. Mawu a Mulungu akuti, chifukwa chake ngati munthu aliyense ali mwa Khristu ndi wolengedwa watsopano. Zinthu zakale zapita, taonani zakhala zatsopano. Zonsezi zichokera kwa Mulungu amene anatiyanjanitsa ndi Iye mwini kudzera mwa Khristu, ndipo anatipatsa ife utumiki wa chiyanjanitso. Ameni. Okondedwa, kuchokera pa mawu amene tawerengawa tidzalingalira pa mafunso awa. Mumapita ku chechi zoona, mumadzitchula munthu wopemphera inde, koma kodi moyo wanu umaonetseradi kuti mkati mwanu muli Yesu? Ameni. Funso la mphamvu kwambiri. Tikakamba zopita ku chalichi, inuyo mumapita mundandanda mwa anthu amene amadzitchula kuti akhristu, mamembala a mpingo, inuyo mulipo. Kuthandiza, inuyo ndi mmodzi wa anthu amene chuma chanu nkutheka chidapatsidwa kwa anthu ambiri chifukwa chakuti mumadzitchula kuti ndinu mkhristu. Mafunso langa nali, mukakhala chete nkudziyang'ana, kodi mumati mkati mwanu mulidi Yesu ndi mmene makhalidwe anu amakhalira? Zinsinsi za moyo wanu, chikhalidwe chimene muli nacho chimatsimikiziradi kuti mkati mwanu muli Yesu? Apart from kupita ku church, apart from kupereka, apart from kuti mumadzitchula ndinu mkhristu, koma chikhalidwe chanu cha tsiku ndi tsiku, mbiri ya moyo wanu, zinsinsi za moyo wanu zimatsimikizira kuti mkati mwa moyo wanu muli Yesu. Okondedwa, kodi makhalidwe amene muli nawowa ndi woyenera munthu wopemphera? Funso la mphamvu. Chikhalidwe chimene inu muli nacho nchoyenera munthu amene amaopa Mulungu? Okondwa, ndikapezaona pano alipo anthu ambirimbiri amene amadzitchula kuti ndi akhristu, mwina nkuthekanso iwowo ndi atumiki, ndithu amalalikira, kapenanso nkutheka ali ndi magawo ambiri ochita mu mpingomu, koma nochikhalidwe chimene ali nacho, ayi ndithu tikambemaona mtima sichoyenera munthu wopemphera. Mati ndikufunseni, mukundimva pano, kuyankhula kwanu mumayankhula ngati munthu wopemphera amene ndithu adapulumutsidwa ndi imfa ya Yesu? Mmene mmapangira treat banja lanu, ndinu mkhristu ninuyo? Mmene mmalumikizana ndi azibale banu, zedi nimapemphera inu? Ndipo ndinene pano, alipo anthu ena ake okondedwa amene kunja kuti tikamawaona timawaona ngati anthu ogwira mtima, anthu opemphera. Akamayankhula pakamwa pawo kumaona ngati kuti awawa kaya uzimu udakhodzokera, koma ndithu ali ngati chitedze chonyezimira, koma ukachikhudza chimakuyabwa. Wena kunja kumene timawadziwira si mmene mkati mwawo alili. Akamayankhula ndi anthu amayankhula ngati anthu okhulupirika, amayankhula ngati anthu omudziwa Yesu, amayankhula ngati wanthu amene ndithu cha uzimu mkati mwawo chilimo, koma mukawafufuza kuti mudziwe chisisi cha moyo wawo mukhoza kukhumudwa nawo ino. Akukhala nawo maonekedwe achipembedzo, koma ndithu mphamvu yake mkati mwawo adayikana. Funso langa, moti opemphera amatere? Amachita zimene muchita izo, opemphera amatero? Musabisale kuseri kwa kupita ku chalichi, musabisale kuseri kwa imba kwaya, musabisale kuseri kokhala mtsogoleri, musabisale kuseri kokhala mdindo, musabisale kuseri kopereka. Tiyeni tikambe chuchuchu, moyo wanu inuyo udakhudzidwadi ndi Yesu mkati mwanu? Moti khalidwe limene mumaonetsa kunjali ndi limenenso mumaonetsa kwenda kulikonse, kodi zinsinsi za moyo wanu zidati zayikidwa poyera, anthu nkudziwa nawo kuti panokha inu kumbali kumene kulibe ampingo mumatere? Akhozanso Mulungu kutsimikiza ndinu mwana wake. Zinsinsi zili mufoni mwanu zidati zaululuka, mameseji wonse aululuka, kodi anthu akhoza kulemekeza nsoni monga mmene akukulemekezeranimu?
kodi panokha mukati chete chilungamo cha mtima wanu chimakutsimikizirani kuti anthu opita kumwamba amakhala monga mmene inu mukhaliramu? Ndedwa, kodi ndi mmene mumachitiramu mumatsimikizika mtima kuti akamati kupemphera ndi kumeneku? Moti mmati chete kumapita kuchati chikubwerako mapulogalamu za mpingo machita nawo basi, ndene mupita ku ofesi muyendene muchita zonse mmachitazi basi, sande kopempheranso. Moti kumwambako mati ayi ku dziko lapansi anthu amapemphera, Yesu adakafera, amanena kuti makhalidwe ake ndi amenewa? Moti kumwambako they are convinced kuti ayi ku dziko zuyenda ndi mmene muchita inumu? Moti Yesu kukwera mtanda napereka chikero chatsopano amanena chimenechi? Moti muli kutsimikizika mtima kuti anthu amene akuchita ngati inuyo ndi amene akupita kumwamba? Abale wanga, moti Yesu adafa pa mtanda kuti anthu omukhulupirira azikhala monga mmene inu mukhaliramu? Khalidwe loyenera anthu oferedwe pa mtanda ndi limeneli? Akamati Mulungu adapereka mzimu wake otipatsa ife makhalidwe ofanana ndi Yesu, makhalidwe amene matchulawo ndi amene inu mundimva mukhalira. Onedwa, kodi makhalidwe anuwa ndiye moyo watsopano manenedwa uja? Malemba akamakamba kuti wokhulupirira Yesu adapatsidwa moyo watsopano, makhalidwe atsopano. Funso langa, kodi makhalidwe atsopanowa ndi amene mukhala inuwa? Mafunso akubwera chifukwa cha mawu amene tawerenga 2 Korinto 5:17 akuti nchifukwa chake ngati munthu aliyense ali mwa Khristu ndi wolengedwa watsopano, ndipo zinthu zonse zakale zimapita, zimakhala nzatsopano, zimakhala nzatsopano, ndipo zatsopanozi zimakhala zochokera kwa Mulungu Atate amene anatiyanjanitsa tonsefe kwa Iye yekha, ndipo anaperekanso kwa ife oyanjanitsidwa utumiki wa chiyanjanitso. Kunena kwina, tikakhalenso ife owauza bena uthenga kuti okondedwa kukhala kwa dziko lapansi timakhala moyanjanitsidwa kwa Mulungu kudzera mwa Yesu Khristu mpulumutsi wathu basi. Ameni. Tsono ndimatinikambe nanu, ndinu otchedwa kuti mkhristu kapena mulidi mwa Khristu. Pamene panafuna pakhalidwe kriye akamakamba kuti munthu wina aliyense amene ali mwa Khristu ali olengedwa watsopano, ndiye kuti akunena kuti munthu amene adafika pakulapa tchimo, adafika pakutsimikizika mtima, moyo wanga umayenda mziyangoyango, ineyo ndimalakwa, ndimachimwa, koma ndapeza kuti chipulumutso chiliko mwa Yesu Khristu amene ndikadali chichimwire, iyeyo adandifera, adanditsegula khomo lonena kuti ndikozokhala ine wamoyo watsopano, ndikozokhala ine wopulumutsidwa. Ndiye ndikumvomereza Yesu, ndikumkhulupirira Yesu kuti ntchito yakeyo ndi imene idagula moyo wanga, idagula chipulumutso changa, idatsegula khomo langa, ndipo moyo wake ndi umene ndiyendere tsopano, osatinso moyo wanga wakale, koma ndidzayendera moyo wake. Ndipo iye ndikumlandira mtima mwanga kuti ndiye mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanga, ndipo ndikuvomereza alowe mkati mwanga, alamulire moyo wanga, atsogolere moyo wanga pakena kalikonse. Moti khalidwe limene ndiyendere tsopano ndi khalidwe lake osati langa lakale lodzaza ndi uchimo. Ineyo ayi, ameneyi ndi amene timati ali mwa Khristu Yesu. Mudachita zimenezi? Mudachita zimenezi? Okondedwa, ndi okhawo amene adayenda mmene ndakambiramo amene akhoza kutchulidwa kuti akhristu, akhoza kutchulidwa kuti ali mwa Khristu. Ndiye pali gulu lina la banthu limene likadachimwabe, likadalakwabe,
koma limadzitchula kuti ndi akhristu popeza akuti adalongosola ndondomeko zonse zimene zimafunika kumpingo kwawo, koma mkatikati pasipasi akadachitabe ndi kumaonetserabe khalidwe ndi moyo wakale wa uchimo, akadapitiriza kuchitabe za uchimo ngakhale kuti amadzitchula kuti ngopemphera. Okondedwa, ndi zosatheka kuti munthu akhozokhala watsopano amene akupitiriza zakale, nzosatheka. Inuyo moyo wanu ngotani? Ngotani moyo wanu? Mulidi ndi moyo watsopano kapena mukupitiriza zakale? Iye amene amakhala ndi moyo watsopano ndi amene Yesu wa moyo ali mu mtima mwake, ndipo sapitirizanso kuchimwa ayi. Amakhala mdani wa tchimo, amakhala munthu wodana ndi tchimo zedi, amakhala kuti iye adalumikizika ku zimene Mulungu amafuna. Ndimati ndikambenani mosakubisirana abale wanga, ngati inuyo simudafike pa mulingo la pa tchimo ndi kusiyana nawo moyo wakale wa uchimo, ndiye kuti mukungodzitchula kuti mmapemphera, koma chilungamo chake Yesu tikumulalikirayi mudakalibe, chifukwa mukakhala ndi Yesu ameneyi amakhala mkati mwako nakupatsa makhalidwe atsopano. Moyo umene umayendera moyo wake. That's why Bible ikuti tsono pamene Yesu walowa mu mtima mwako, munthuwe umakhala wolengedwa watsopano, umakhala ngati suda chimwe kukena kalikonse, chifukwa chiyero chimene umayendera si chakonso chodakala ukanikayi, umakhala kuti ukuyendera chiyero cha Khristu Yesu amene ali mkati mwako, mpaka kumwamba kumakuona munthu watsopano. Supitirizaso moyo wakale. Ndikuyankhula ndi anthu ambiri pano amene moyo wawo wakale akadawupitiriza, angosintha malo okachimwira. Kale amachimwa asakupita ku chalichi, lero akuchimwa akupitabe ku chalichi. Changosiyana nkuti panopa amapita ako ku chalichi. Ndi omwewo amene amajijirika ndi zambuye, komanso ndi omwewonso amene akuyira zambiri zoyipa zochimwiranso Mulungu yemweyo. Sali mwa Khristu Yesu. That's why sali oonetsa makhalidwe atsopano ayi. Kama kundiva konedwa, kwa namba 2 akuti zinthu zakale zipita kwa amene ali mwa Yesu, ndipo zatsopano zikhalapo. Zifika zatsopano zochera kwa Mulungu. Yesu akakhala mu mtima mwanu, ndi amene amabweretsa kuganiza kwatsopano, amabweretsa kuyankhula kwatsopano, amabweretsa kuona kwa zinthu kwatsopano, amabweretsa kachidwe ka zinthu katsopano. Chifukwa moyo umene akubweretsa ndiye wa uzimu weniweni umene iye mwini wake amafuna. Nawo munthu amene akunamizira kupemphera amakhabe ndi moyo wakale wa uchimo, amachitabe zakale za uchimo, amayankhula mwakale mwa uchimo, kena kalikonse ka moyo wake kamapitirabe kakale ka uchimo. Sizingatheke kukhala ndi moyo watsopano kopanda Yesu moyo mwanu, sizingatheke. That's why zimaonekera moti mukamakhala munthu wokonda azimayi muchitiramu, zikuonekera ndinu munthu amene Yesu mulibe. Chifukwa munthu amene ali ndi Yesu sakonda azimayi muchitiramu ayi, sakhala chibwezi cha mamuna wapabanja monga muchitiramu ayi. Munthu amene ali ndi Yesu mkati mwake sanama monga muchitiramu munthu amene ali ndi Yesu mkati mwake sazunza banja lake monga mukuchitiramu ayi. Munthu amene ali ndi Yesu saganiza zotukwana zimene muganizazi ayi, saganiza kuzonyasa monga mukuchitazi ayi, sakhala ndi moyo wachinyengo umene mukukhalawo Munthu amene ali ndi Yesu amayenda ndi kumaonetsera chiyero ndi khalidwe lake la Yesu, amatsamira ku mawu a Yesu, amagonjera ku chifuniro cha Yesu, ndipo behavior yake imatengana ndi mmene Yesu alili. Ndipo anthu ndi amatsimikiza awa simene amachita kale, china chake chinachitika. Supitiriza moyo wakale. Ndikapena nonse amene mukadapitirizabe moyo wakale koma mukhalanso mtchalichi ayi, tafikani pa kumvomereza Yesu Khristu amasule moyo wanu, athandize moyo wanu. Pamenepo tsono mzimu wa Ambuye akabwera kwa inu, mudzaonetsa moyo watsopano, mudzaona zinthu monga mmene kumwamba kumafunira. Kodi tikadalalikira pisa chimenechi chifukwa nchiyani? Anthu ambiri kuganiza kwawo amaganiza ngati kuti popeza adalowa mpingo otchuka,
popeza amadziona ndi abusa, popeza iwo ali ndi kena kochitako mu mpingo, basi pakwana. Ayi, kusinthika kwa izi kumayambira mkati kumapita kunja, osati kunja kumapita mkati. Ayi, sukhala munthu wapawiri amene Yesu ali mkati mwako. Malemba akuti zakale zonse zimapita, ndipo umakhala munthu watsopano, wakhalidwe latsopano. Nkosatheka kukhala inu Mkhristu odziwika ndi Mulungu kumwamba, koma wakhalidwe lakale la uchimo. Ayi, Yesu akapezekapo, moyo umene umabwera ndi watsopano. Ameni. Katukena nkuti munthu wetsono umakhala woyanjanitsidwa ndi Mulungu. Kale tili mu uchimo, tinali adani a Mulungu, koma tsopano chifukwa cha ntchito imene Khristu adachita yakutifera, yakulipira dipo la machimo wathu, adatiyanjanitsa. Chimene chidatisanza ndi Ambuye adachithyola ndiye tchimo. Pakulapa kwathu timakhala oyanjanitsidwa ndi Mulungu monga kale. Kunena kwina, chimene chidawonongeka mwa kholo lathu Adamu chidakonzedwa mwa Yesu Khristu. Mwa ichi udani umene unalipo pakati pa ife ndi Mbuye wathu Mulungu kamba ka uchimo, panopa wathyoledwa. Chifukwa kuti tchimolo mphamvu yake yathyoledwa, zimene zimafuna zidachitika kuti libakhalenso bale zalipiridwa mwa imfa ya Yesu. Tsopano munthuwe ndiwe oyanjana ndi Mulungu. Ngati umamuthawa Mulungu kale kamba una nawo uchimo, koma tsopano umankonda nkumwekeza nawo, chifukwa problem imene inalipo idasolvedwa. Reconciliation yachitika tsopano, umamba kuchezerana, umamba kumumvera. Status imene tinali nayo kale tiyikanika mwa uchimo, tsopano timayitenganso nkumayikhala tikati pasipo mpano. Ndiye zimadabwitsa inu mmati mudayanjana ndi Ambuye. Kodi oyanjana ndi Ambuye amayankhula choncho? Kodi oyanjana ndi Ambuye amavala choncho? Kodi oyanjana ndi Ambuye amatsutsanso mawu ake? Kodi oyanjana ndi Ambuye amadananso nzopemphera? Kodi oyanjana ndi Ambuye amasapota za uchimo, amapititsa patsogolo za uchimo? Tikudabwa nazo inu mmati mudayanjana ndi Ambuye, koma zimene mmasapota ndi za uchimo kwambiri zedi. Ndinu amene makhala patsogolo ponyoza asitumiki a Mulungu, makhala patsogolo polimbana nchauta. Kuyanjana ndi Ambuye kuli pali chifukwa Mkhristu wina aliyense amakhala kuti adayanjana naye Mulungu, ndi bwenzi la Mulungu, amasapota za Mulungu, amamvera Mulungu, amadzichepetsa kwa Mulungu. Tidayanjanitsidwa ndi Mulungu mwa Yesu Khristu. Moti ndimatiti tifunse musiku wa lero, ndine woyanjana ndi Mulungu inuyo? Akati ndine woyanjana ndi Mulungu ndekuti padali udani, ndipo udaniwo umachitika chifukwa cha uchimo. Nde ngati mudayanjana ndi Mulungu simungapitirizenso kuchita zimene zimakudanitsani kale. Kunena kwina, oyanjana ndi Mulungu sapitiriza kuchita uchimo. Ndezi udabwitsa kuti muti ndine woyanjana ndi Ambuye koma mukadaledzera, mwatsokanso kucha chimapita mbaledzerera ndalama za mpingo zomwezo. Pali Yesu apa. Moti woyanjana ndi Ambuye amakhala chibwezi cha mwamuna wa mnzake monga muchitiramu. Moti woyanjana ndi Ambuye zona amaba monga mubera inu. Moti woyanjana ndi Ambuye amachita chinyengo muchitachi inu. Moti woyanjana ndi Ambuye amaganiza monga mmene muganiziramu, amapezeka m'mabwalo monga mupezekeramu, amakhala m'magulu monga mukhalamu. Magulu a WhatsApp muli nawo ena oyenera akunja. Inu mmati mudayanjana ndi Ambuye, moti mmachita komenti nkhani zake zimene zija. Oyanjana ndi Ambuye, oyanjana ndi Mulungu amateronso. Ukotero ndimatiti kamera nambiri mwa ife tili pachibwana, tili pachibwana pamasewera kwambiri zedi. Mphamvu ya Chikhristu sitikuyimvetsetsa, tili pamasewera papada. Oyanjana ndi Yehova sadafunika behave mwa mtundu umenewu, kumunamizira chautayo. Moti Yehova angayanjane
ndi munthu ochita zimene inu mukuchita, mukutsimikizika mtima, ndinudi oyanjana ndi Ambuye kapena ndinu onamizira kuyanjana ndi Ambuye, kungopusitsa anthu okuzungulirani kuti tiziti ngati tili limodzi, koma inuyo mwangobvala chikopa chabe cha nkhosa ngati ndi ufisi. That's why dovu likuchucha. Nkhosa yanji ochucha dovu ikaona zotereza? Kunena musadzipusitse, yendani monga mwachilungamo. Ameni. Kagawo kena kamene kamachitika zimaonekera apa. Iwo amene amapitiliza ukauza yena kuti okondedwa yanjanitsidwani ndi Mulungu, popeza ife tidayanjanitsidwa ndi Mulungu, ndi amene ndi moyo wawo udasinthika. Ndimaona wena amakana kutumikira, ndimaona wena sakambako za Yesu, chifukwa muchidziwa amasowa poyambira, chifukwa behavior yawo imawatsutsa kuti kodi oyanjana ndi Ambuye amatero. Iwo amene amalimba mtima ndikumakamba mchoonadi kuti okondedwa lapani, monga so ife tidalapa nafenso kale tinali mu uchimo, koma mwachisomo Yesu adalipulumutsa, tidayanjanitsidwa ndi Atate tsopano kudzera mu imfa ndi kuuka kwake kwa Yesu. Sachita manyazi. Paulo pena kuyankhula kuti kudalira uthenga wabwino sikumandikiritsa manyazi, ndipo tsoka kwa ine ngati sindidalira uthenga wabwino oyanjanitsa anthu kwa Mulungu, chifukwa iye mwini adayanjanitsidwa kwa Ambuye, akudziwa ubwino wa kuyanjanitsidwa kwake ndi Mulungu. Chipulumutso chili kwa onsewo amene adayanjanitsidwa ndi Mulungu, madalitso ali kwa onsewo amene adayanjanitsidwa ndi Mulungu. Apa wauza wanthu kunena kuti tipeza madalitso tikayanjanitsidwa ndi Ambuye, tipeza zisomo tikayanjanitsidwa ndi Ambuye. Masiku ano anthu ambiri akungoduduka kufuna machiritso, kududuka kufuna chuma, kududuka kufuna zabwino mdziko muno, koma yeti ndi osayanjanitsidwa ndi Mulungu. Palibe phindu lomwe talemera ku dziko lapansi, mudakhala ndi chuma cha mtundu wonse, koma ngati ndinu osayanjanitsidwa ndi Mulungu, kufa kwanu mudzapita ku gehena. Nkwabwino kufa opanda njinga ya moto, koma utayanjanitsidwa ndi Ambuye ukalowa kumwamba. Chachikulu kwambiri zedi ndi kuyanjanitsidwa ndi Mulungu. Odala ndi munthu amene akudziwa kuti ali wake wa Mulungu, popeza Yesu adamfera nalipira machimo ake wonse. Kale sadachedweso mwana, koma tsopano achedwa mwana wake Mulungu kudzera mchimene Khristu Yesu adachita. Chimenechi ndi chofunika. Oterewa amene amalimba mtima kukauza wena tidayanjanitsidwa ndi Ambuye, ngakhale mawu awo amachitira umboni, ngakhale khalidwe lawo limachitira umboni, ngakhale machitachita awo amachitira umboni. Akamapemphera sapemphera kuti anthu awaone ayi, amapemphera akudziwa kuti ife ndife oyanjana naye Mulungu. Sangalimbane naye chauta ayi, chifukwa ali kudziwa ife tidayanjana ndi Mulungu. Amasamalira za ubale wawo ndi Mulungu chifukwa adayanjanitsidwa. Pakuona kukoma kwa kuyanjanitsidwa ndi Ambuye amakauza kosowena, ndipo malemba kuti adapatsidwa utumiki wachanjaniso. Inunso ndimene muliri mu Khristu wanu, ndedwa ndimamva chisoni ndi anthu ambiri amene za Ambuye akungozitenga ngati zamasewera. Akungozitenga zamasewera zedi. Mudzalira inu tsiku lina, mukukula, tsiku lanu lakufa silidziwika. Yehova sasamalira anthu otero ayi. Mukudziwa chani? Anthu ambiri amene kudzichwa kuti akhristu ndife akunja pothera chifukwa simulanjiso ndi Ambuye. Moti ndinene pano onse amene sadayanjanitsidwe ndi Mulungu asamadzinamize ndi akhristu ayi. Iwo amene mkati mwawo muli Khristu Yesu ndi amene ali olengedwa tsopano, amene zakale zidapita ndipo zatsopano zimene zilipo mwa iwo zochokera kwa Mulungu, amene iwo adayanjana naye. Amenewa ndi akhristu, amayenda ndi kuchita monga mwa chiyanjanitso chimene Yesu adachita mwa iwo kwa Mulungu, olumikizika kwa Mulungu. Amenewa ndi ana ake, amayenda mchilungamo. Zichokera kuti mbiri zonse zonyasa pakati pa anthu opempherasi, nkhondo ndi kukangana pakati pa anthu opempherasi. Nchoyera anthu ambiri sakupanga value kuyanjanitsidwa ndi Ambuye, koma akupanga value kusiyana kwawo. Uchimoso enanso kumanyadiranso uchimoso sopanda nzeru. Ndimati ndipemphe inu moyo wanga, kubale wanga, yanjanitsidwani ndi Ambuye. Kani Mkhristu amene Yesudi akhaladi mitima mwanudi, osamangotchula ndi pakamwa ya
pena malemba anenetsa kuti anthu awa andilemekeza ine ndipo koma pawo koma mitima yawo ili kutali ndi ine. Muyanjanitsidwe mitima yanu ndi Ambuye. Ndezofunika zimenezi. Tikamakamba za Chikhristu ndi chimenechi. Osasamala kwambiri za udindo, samalani za kukhala mwa Yesu. Iwo amene ali mwa Yesu Khristu mwa mtima amayenda naye kwina kulikonse, amaonetsera chiyero chonse, sapanga compromise za mawu a Mulungu ayolo pang'ono, chifukwa akudziwa chimene Mulungu wawo amene iwo adayang'anitsidwa naye amafuna, ndipo amasamalira kuti monga kale tidali kutali tsopano tayanjanitsidwanso tisachitenso zosemphana naye. Amachita zonse mwakumvera, akadzipeza pena sadakhoze amathamangira kulapa ndi kusamalira za Mulungu wawo. Talingalirani mozama mwa mafunso ndakupatsaniwa, mwa mawu olalikidwawa, muli gawo liti. Musadzinamize, yendani mchilungamo cha Ambuye. Kodi ndinu oyanjanitsidwa ndi Ambuye? Moti oyanjanitsidwa ndi Ambuye amakhala monga mukhaliramo, amayendetsa banja monga muchitiramo, amayendetsa ntchito zake monga mmene muchitiramo, amakhala ndi anthu monga mmene mukhaliramo, amayankhula zimene muyankhulazo, amakhala pa WhatsApp na amayankhula nkhani monga mmene inu mukuchitiramo, amavala monga mmene muvaliramo. Moti zoona oyanjanitsidwa kwa Mulungu, okhala ndi Yesu mu mtima amatero. Ngati si choncho okondedwa lapani yambasani kwatsopano, ngati mukuona kuti zili bwino ndi mawu achauta,